ronîşe, riska wayî de, rawurze ronîşe, riska wayî. Soner bira. Vajî Çîdem Xanim. Pird ser o vinetîme. Kot derîme? Pird ser vinetîme, ma siftê malumatê pird bidîme. Ma bide. Nika ez vajî no pird kam viraşto? Dewijan ebe îmkanê xo viraşto. Ma çi? Verê coy ma vajîme demanê ver de pird nîyanên bî. Yanî hîn beton meton çî çinî bî, asin çî çinî bî. Nê. Pirdê dewijan nîyanên bî. Ebe textû viraştê. Ebe textû, ebe dara. Ha? Dar kerdêne derg, textê sera. Ebe mi nîya weş o, nîya weş o. No qeyde weş o. Ya. Ma verê coy siftê na mintiqa rê amayme, payîzê tîyayî de amayme. Ama şîme hetê coren. Hetê cêren nîyameyme. Di dewî estê. Ez mintiqay ra vana. Kamcî mintiqa derîme? Ama dewî rê cor şîme yanî. Kamcî mintiqa derîme? Suka Bitlis derîme. Hetê Mutkî derîme, dewunê Mutkî derîme. Ewro oncia, ewro Mutkî ra, dewanê Mutkî ser gêreme, nîyo? Hala se keme? De hadi, bêrê ma şêrîme. Ma peki ti îta heywancılığı de uğraşmış bena? Ha. Ha. Ay heywanê, heywanê ti yê? Ew malê ti yo, hîno? Tabii ya. Allah Xwedê bereket kero ma vajîme. Zêde kero. Nîyo, hala venga ey bizek de êno lê ma, nîno. Venga ci. Venga ci, venga ci. Namê naye çik a? Awa Lelbend o. Lelbend. Na Lelbend a, na? Beda. Beda. Zimelê tu çiqa weş ê ya. Fekî, Allah ama werte ra bîyê sipê şîyê. E, bî sipî ma bî extîyar. Qorîk bîyo sipê. De vaze, vaze, başbakanım, vaze, başbakanım. Başbakan, bize yardım et. Bûn ma rê, dew ma feqîr a. Vay vay kevoka şinim vay vay, li ser bana bin bana ez dixvînim vay vay. Ez aşiqê lê lê çavê şinim vay vay, ji kerba te ra lê lê haro dênim vay vay. Ez aşiqê lê lê çavê şinim vay vay, ji kerba te ra Hadi tamam. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ez kevokim lê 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 yar lê lê lê. Keko Necdet, ez vajî ti nîya kinc kolê to, ma vajîme taximê elbîse ti do xo ra, ez vajî ti pîyaw de bîlan a na dew de. Nê, wela bira doğru betal bîya, dame qewa. He. Şima bi xêr ame, sarî çeşmen ma serê. Sar çimê şima weş bê. Zemanê xo se derbaz kena, vîyarnena? Zeman xo ma çiftçî wî, köylü ma xebtî bira, heywan ma esto, ma heywan kêrî, ya rêjberey ma kêrî. Ma vaş çînê, ma velg cênê, velg erê. Talbê heywana kêrî, ew yo, yanî erd ma bêrim ci çûnî. Erd ma gilgil o. Gilgil o? E, gilgil o, gilgil o wext mala pê îdare kên, kalik ma pê îdare kêni. Yanî gilgil ma malumat bidîme, tayê Dimilî, tayê Zazayî estê, fam nêken gilgil çik o? Gilgil nan, nan, gilgil, nanê ser rimê, nanê ser rimê. Şu anda gilgil kes niwero bira. Kes niwero. Kes niwero. Feqet titûn mitûn, pancar, çibane erd ma di nêbo. Erd ma hendik o. Verim ci çûnî, sadece heywan. Ama na mintiqa ebe tutinê xo meşhur a. Yanî vanê bi tutun, tutun, tutun çewri dew î tete mar dûrî. Feqeten nemî. Dew da şima di çin o, yan zî na mintiqa de esto? Cîren dew ma, komşî dew ma esto, tutun esto. Ê ma guyed ma menşûrî. Guyed ma zafî. Feqet misal di ser yiri bira şans Xwedê nidewî çînî, misal îstî barke. Misal îstî. Ê ma bi gueda bû, heywan bû, ew bû. Ganê şima weş bi ma vajîme. Pekî, mîyanê tu yo muzîk senîn o? Muzîk, wela muzîk wext wîdyeker kêf mi muzîk ra amene. He. Mi uğraşmış nêbîye, mi fek ci ri verde, îmkan mi çînê, mi fek ci ri verde bira. Pekî goşdarîya zaferî bolî ma kam kena mesela ma muzîk ra ma vajîme? Genelde tu dî Tirk venê, kulağa hoş gelen müziği dinlerim. He. Çima ser. Yanî xusûsî goşdartoxê to çik ê yanî? Ez vajî stran goşdarîye kena, yan zî genel, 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 genel. Her çi kam ku weş ba. Her çi. Ama ma çi pesîyeme, dewijî to rê vanê, yanî derexê to de vanê, vengê xo, hesê xo weş o, kilamo, strana vano. Yo wext weş bi, îdare ya weş nî, feqet îdare mi xo Peki, ebi kerema xo şikîna ma rê ne tay hendik vajê? Hendik yanî. Delalêm way delal. Delalêm way delal, delalêm way delal. Delalêm way delal, way delal, way delal. Ez nemînim, wez nemînim, wez nemînim lo li dewrêşo law. Dewrêşo rebeno were mala babê mi bi mêvanî. Berxo were mala babê mi bi mêvanî. Wezê ji dewrêşê dilê xwe ra daynim kulavê sorî Qulistanî. Ji dewrêşê dilê xwe ra serjêkim ya sorî serberanî. Gava pîrê dayka mi kalê babê mi bije law kalê mi ya mi sorî serberanî. Wezî bêjim lê lê por kurê, şev bo berfo baran bo şivanê me lawê xelqê bo li çolê nanî gura xwarî ez nemînim. Wez nemînim, wez nemînim, wez nemînim lo lo dewrêşo law. Bes o bira. Eyvallah, zaf zaf teşekkür kena. Teşekkür kera, sağ ol. Saat xweş wana, Xwedê kemaniya vengê to delal. Teşekkür kera. Medero ma vengê to weş da eşkerane, kerde eşkera. Xwedê ciwan. Nîyado xo ma kî ebe, ez vacî ebe vengê to hederîya xo arde nika. Teşekkür kera. Xwedê Allay kar gurê to raşt bero. Xwedê ciwan razî. Ama no vengê xo nîya ewk meke yanî. Xerc meke yanî. Wela ma pa uğraşmış nîbîya bira. Veng mi dedi, hazırlıksız mi va şima peşde ya. Yanî mi şima nişke de biraz yorgun bîya. Ez soyaya bîya. Çima ser. Ha, teşekkür kera. Canê to weş be, ez zaf zaf teşekkür kena. Ha, teşekkür kera. De kerem ke ma şêrîme. Sağ ol. Birawo delal. Xêr amay. Xêr mendî be, bê na het, bê na het, bê na het. Tika ama se kena? Hewa germ a. Wela hewa germ a, mal xo rê şey înîye verdêrî. Xo dest rîyê xo şîne, xo kêr honik, germ o. Dest rîyê xo şite, xo kerde honik ya. Awa ci honik a, weş a. Awa ci honik a, weş a. Înî delal o. Hênîyo delal o. Ya wela zaf înî delal o. Ama rê nîyadê. Raştî kî honik o, delal o. Qerar ci dê. Awa ci zaf weş a. Awa ci weş a, pak a. Pak a, pak a, temîz a ama. Serbest o yanî. Aw bu zaf aw ci pak a. Sağlıklı ya awa. Yanî aw heme derd kî çine nêko. Heme derd rê rind o. Her çi var de rind o. Her çi rê kî rind o. Her çi var rind o. Dezê sarî rê rind o. Wela maya xo şîne ama şima. Sarê mi dezeno, coka mi pers kerd babao. Ma musayê, şima musayê, musayê nî ma nizanê. Ma musayê. Wela ma bi xo musayê. Sima musayê ya. E, tabii, tabii. Sarê sima ke dezê xo rê yenê tika şîne, dezê sarê sima vindeno ma înşallah, înşallah bira. Namê to yo xêr? Namê mi Nait Toraman o. Nait Toraman. Nait Toraman. Mermend ra ya, Mermend Üşüt ra ya. Mermend ra wa, çima ser, sarî ser bira o delal. Xêr mendîme, xêr mendîme. Şima zaf bi xêr ame memleket ma. Zewejîyayî ya? E. Qeçe estê? Çer heb werdî mi îftî. Çer hebî werdî ke to estê. Çer heb werdî mi îftî. Allah ci rê sitar bo. Maşallah, ti genc a, rewna zewejîya ez vajî. Tabii, tabii. Kurmanc ma raw daw ci, evet. Ta rew zewejîne ya. Birawo delal. Kerem. He, tika dewe de gurîna ez vajî, zew kar îşê to çin o? Wela hayvancılık, hayvancılık ma de merdo. İşte geçim ma hayvancılık o. Ma çekmiş kerî ma o çinê werî. Gojê estê? Her çi ma est. Gozê sima estê. Her çi ma est. Bitlîs ke va, Bitlîs ke va goz yena aqilê însanî. Misal goz ma delal o fî. Delal o ya. Sahra xerpî, misal hom nêxerpî, hom bellî nî. Esmer hona bellî nîyo ya. Hom bellî nî ke xerpî. Înşallah nêxerepîno, înşallah nêxerepîno. Înşallah. Sima rind ya, gozê sima rind benê, qezancê sima kî rind beno. Îşte ku nêxerpîyen, mala perîşan beno, ku bixerpî mala perîşan beno. Raştî yo, raştî yo birayê min o delal. Geçim nî heywan o, guyed o. Ondan sonra arıcılık karî îstî. Ya, meş estê, engmen esta, bira, engure esta. Ez to ra xatir wazen. Rind qaytê xo ke. Xwedê ji te razî bî. Xwedê te jî razî be birawo delal. Sarê xo bişuye ha, germ o. Te sarê xo bişuye to rê. Nêbeno. De haydi xatirê to birayê. Haydi. Nîyadoxê ma delal, meymanîya ma berdewam kena, hetê Bitlis de, dewda Uşut de. Nika verê keyî de roniştîme ma. Şima zî vînenê, verê ma de kemera distarî esta. Distar şima zanenê çiç o. Lê ma de kî amoja ma esta. Ma ewro no kar ser ay de qal keme. Ama ti xêr ama programê ma, vajime sifte. Abo çi? Ez van ti xêr ama programê ma. Ez pers ken, ti vajî. Xwedê ji te razî, ti bi xêr ame. Xêr mîyan de me, xêr bibîne. Ma sifte to nas bikerîme, ma rê namê xo vaje. Namê mi? He, namê to. Namê mi Hewecî. Hewecî. Çima ser, sarê ser. Ez wazen pers bikerî, amoja Hewecî. Tayê qalê nê distar bikerîme. No çik o, çinay rê beno, ebe nê se kenî şima? Hene ma gilgil pê taney, ma kêr çola ke, ew ê. Gilgil, e, ma taney pê. Têde ew kenî, e, e, taney. Ma kêr çolek. Kenî çolek. E, gilgil. Tendurî de pojenî, hînî yo? Pekî, ti şikîna nîya tayê biçarnê, nîyadoxê ma jî bivînê, hînî yo? Berze ci. He. Gilgil ana oha. He. Erê gilgil tane, erê ma kên non, ma putîn tanûr de, ma kên çolek. Pekî, hona tendura to kî esta, hînî yo? E, tanûr mi de esta. Tendura to kî awja pîl de asena, ma nika ayêk onceme. Tanûr mi de esta, e. Ti nonê xo oncîya tendur de pojena? E, e, poje, e. Çand rey, çand roj de rê non pojena? Yo roj nê, yo roj. Ey, di roj de jû non pojena, hînî? E, e. Şima çand nufus ê? Ma di dewî. Di dewî? E. Tu ya axayê xo yê, hînî yo? E, e. Heq, Allah şima de mi vajime, Allah şima cêra mekero. Pekî, amoja Hewcî çand serrî ya? 60 serrî. 60 serre esta. E, borke de esta, e. Pekî, zarokê to estê? Ha, e, e, e. Şima vanê zarokê nîyo? Zarokê mi îhtîyarê çend. Çand tenî? Çer de panc kêney. Çar lajî? E, panc kêney. Panc kêney? Ha, panc kêney çer de. Çarêk lajê, hînî yo? E, new. New, new tenê? E. Maşallah. Pekî, na dem de kot der ê? Ti ya dew de nîyê, hînî yo? Nê, dew de nîyê, sûk de. Sûk de kêney, erê mi de Îstanbul, Aydin, o dêr berwa dêr. He, jû ca der ê, hînî yo? E, e. Kêney şî merdê? E, kêney şî merdê. Kêney. Pêro zewejîyê, hînî yo? E, e, kêney şî. Pekî, lajî? Lajêk dî zewicîyê. Lajêk zewicîyê. Ey zewicîyê, e. Pekî, şima nişonê lê dîna? Nê wela, ma nêşî. Zey mi wetîye. Pekî şima rê telefon kenê? E, kêr a, telefon ma rê kêr a. Şima rê perêk ruşnenê? E, ruşun, e. Wayrîye bi şima kenê? E, e. Allah şerefê dîna var kero. Biman weşîye de ez vana, na dem de xatir bi to vana. E, e. Ti destar onca biçerexnê. Ma bonc, he, ya, tu biçerexnê. He. Ma çi zon? Ma bi xêr da. Eyvallah. Nêdoxê ma delal, vera qewe de niştîme ro. Apo Mehmet vinde, Apo Mehmet tayê. Sebir nêkeno, tayê ke hêrsin o. Ala wê, hala ma rê çi qesey keno. Apo Mehmet, de qesey bike. Erê, erê, baş, çi baş, baş. Şima bi xêr bi selamet amey, ser çavan, de amey dewma. Mendîme, lewna to dest ra. Erê, bi xêr bi selamet ser çavan. Dimilî qesey ke, apo, se kena, wes a, rind a? Ez dimilî çi vacî? Halê to, durumê to. Wella hal ma, durumê ma şim vînê. Te ray ma vînê, dew ma vînê, hal ma vînê, durumê ma vînê. Ma eve çimînê xo dîye, apo Mehmet, raştî ya, ya. Ke şêr te têwagîrê mehla ma de, 30 xane ya. 30 xane. 30 xane nîya. Hîrê. Ya, apo. 30 xane, 30 xane. Ti ke tirkî kerd werte. Erê, erê, erê. Kamera keme qapa, to de qesey nêkeme. Xebera to bibo ha, tirkî qesey meke. Ê wela şim durumê ma pê vînê, hal ma vînê, o şim bi xo ray ma dîya. Ha. Oxil ma daha malim tadı rişwewî, daha malim tadı. Ya. Ê malim îdek. Nika mekteb esto dewe? Mekteb esto, et, et. Ha, cor der o. Yu hevliyetiye, yu etiye mahle ma de. Çond telebey estê? Çond öğrenci estê? Telebe 40 tane var. 40. 40 hebîtî. 40 hebe estê. 40 hebî di malimî, ew ê îdekî. Ha. Ma malim nika kotî yê? Malim î hay oxil de. Mekteb der ê? E, mekteb der ê. Ha, apo. Wadê ma şê wedî bûnêrî. Ha, andor ikinci ce, şimdi hal ma durî ma vînê. Dewlet û ma niperso. Bir. İkinci ce, İkinci ce rey ma nê perd ma tê çunû. Ha. Pird wazenê? E, pird çunû. Etiya ku beno ma şen aw şenê, leyî vazora. La şêr ke ame, pird beno ya. E. Ya. Ha, en rey de şen matkar. Şen mehla. Nê rey ma eta. Taha bîyon rey ma parxêl ter nêşa. Parxêl nêşa, ha. Parxêl van çi be? Tika apo, tika Bitlis de xeylê vore vorena. Vare zaf vorena van. Vore. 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 Vare esmer çand metro vore? Vallahi 2 metro yani. 2 metro? E. Ma xeberu de vake ke 5 metre. 2 metro yani. Tika 2 metro. 2 metro. Allah. 2 metro et ma het yani. Sima het de 2 metro vore ya? Ma het, ma het. 2 metro yani. Endî qedîye, vore gilê koyî de ta menda onca ki ha. E, menda. Hona esta, esta. Homa etiya ucardı. Etiya esta? E, wela esta. Ha. Vore esta. Vore esta. Apo Mehmet. Ez son. E. Mi rê çiyê vana? E, çi vacî, vac. Ya ez son. E, ez vana şima bi xêr selamet amey, bî bi ka ser amey. Allah razı olsun. Ma memnunî şima rê. Ma zaf memnunî. Allah şerefê sima var kero. Ez lê nan to dest ra. Way mina Xwedê Apo Mehmet ki pîyê mi ra, birayê mi. He, zaf memnun a. Hadi. Ma jî memnun îme. Xatirê to bira. Ene xalo, xalo. Ay telefon o ca verdi, qama roportaj kemi, roportaj. Tamam. Tamam işte evde. Ha, tamam, tamam, işte çin, hadi kapat, hadi. Telefon var. Ha. Tamam. Ha, kapat ki telefonu xo ya. Miyonê di roportajê telefon beno? Ana. E, çiqa eyb o ya. Xalo Cemal, ti çi îş kena, çi kar kena? Ez çi îş nêkena. Nêkena? Ti teqawut a? He. He? Emeklî ya? Emeklî mi çînî ya. He? Çînî. Qey xo ver qayt kena? Tay kamera de qayt ke, Xalo Cemal. Ha. Werdî to estê? Werdî mi estê. Çand tenî? Ey, Aydin de. Aydin der ê? Ha. Çand tenî? Daha bir, hîrê hebî. Di hebî yan zî hîrê hebî? Hîrê hebî. Hîrê hebî. Hîrê hebî. Ha. Uca peki Aydin de se kenî? Ma Aydin de wit xebitî wit. Xebetînê, no? He. Gurîyenê? He. Çi kar de gurîyenê? Zebze mebze de, ru çîlek mîlek nim ki. He, zebze de, yani çiftçiliğin de uca uğraşmış benê, no? He, çiftçilik. Peki, to rê pere ruşnenê? Ne ya, pere guder ya. Ma însan gerek e bixebetîyo, pîyê xo rê, maya xo rê wertî bikero. E, ancax xo qurmiş nigêrê. He, ancax xo vecenê. Tabii ya, tabii. Peki ti ta şona dîna het? He. Çi wext şona êna? Ena hetî ma dome. Ano hefte teze ama, newe ama, hînî yo? Ti Aydin de bîya? He. Newe ama? He. Ma peki ti îta heywancılığı de uğraşmış bena? E, ha. Ha. Ay heywanê, heywanê tî yê? Aba ya. Ew malê tî yo, hînî yo? Tabii ya. Allah Xwedê bereket kero ma vajîme. Zêde kero. Hînî yo? Hala venga ey bizek de êno lê ma, nîno. He. Venga ci. Ay, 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 ay. Ha. Venga ci, venga ci. Ay, ay, ay. Ha? Ti diyo vengê ma ser rind weş gumeno ha. Ha, ha, ha. Ya o bizekî to kaxit weno, kaxit weno. Wero, wero. Wero, wero, wula wero. Wê, çî dost nêkerdo. Çî, wulê kaxitê werdî şî. Xal Cemal, ez xatirê to wazen. Vatena to esta? Çî vana? Bereket bo to rê, ez rêna vajî. Sağ ol, teşekkür ederim. Xwedê, Allah kar gurê to raşt bero. Sağ ol, teşekkür ederim. Biman weşîye de. Razî be, meke, yên lê to. Kotî ra bêrî, tîya ra bêrî, uza ra bêrî? Tîya ra, ma ginen waro. Pê destê mi bijê. Nê, ez nêşkin. Heqo sikir. Ma xo xelesna. Xêr mendî be, bê tika. Bê leyê mi. Ha. O çi hal o, çik o? Ana tar. Roşê, roşê, roşê. Tar. Tar o. E. Tar. E. Van tika türlü temasekî vas esto. Namê yîne jû jû vajîme. Pê bigê. Namê ci? He, pê bijê, pê naye bigê. Bigê, bigê, bigê de xo dest. Aha. Jû nawa. Awo. Namê naye mi rê vaze. Awo bêda o, bêda. Bêda? E. Tamam. Namê naye çik a? Awo lelbend o. Lelbend. Na lelbend a. Na? Bêda. Bêda. Aha, jû na esta. Na jî bigê. Na çik a? Awo lîş o. No jî leş o. Lîş o. Leş o. Ma na? Awo zî sêbisk o. Sêbisk. Sêbisk. Na jî sêbisk a, jewna esta. Nê. Başka çi? Hîrê çeşît o. Çer. Çar. Jû, di, hîrê, çar. Werîne, nika nîya werîne, an jî pojîne? Ana xam zî werî, pota. Xam jî werîna, pote jî werîna. Na? Aya zî eynî. Na jî xam jî werîna, pote jî werîna. Nî nêwerîne ez vajî. Ana zî werî, ana zî poce kerê nan mîye. Ha, çi weş. Ala vinde rê tom kerî, naye tom ken. Nika yê ke tever derê bêrîya nîne kerde. Keşka ke ta kî bîyêne ma biwerdêne vanê ya. Hên nîyo? E. Ya. Ti mîsoye wera. Weş o. Bol weş o. Na çitur werîna? Awe zî ana cinê. Ana bînik pê werê. Anîya. Ne, ana tîye. An bîbik cinê. Ew bî pê werê. Werte de nîya de çi esta? Bimişnîme nîya. Ew zî. Werte. Nîya, na erzeme ya. Ew nêwerê. No nêwerîno. E. Çira nêwerîno? Werê hema heya ew nêwerê van. Endî bîyo qert. Erê. Tamam. Endî bîyo qert. Naye kî tom kerîme. Anîya borî. Bo. Bo, afîyet ba. Allah razî bo. Vazî şîfa bo, şîfa. Şîfa ba to rê. Namê to? Namê mi Ayten. Ayten a. Çima ser, sarî ser. Nika nîne çitur pozena? Çitur virajîno, ala vaze. Ana. Ha, kena hurdî, şuna. E, ma ana kêr hûrik şûnê pûcê. Ana esernê nimci viradî den tera ana wêrî, ana xo. Ha? Ana dî kêr wişk. Na kî çer huşk a? E, çi kena werte? Çi kena werte? Çitur pojena? Hak kena werte? Wêr mîyanê kêr teyna pojî. Teyna pojîna. E, ana kêr nan mîye. Sîr cene kêrê, aw savar fînê de mîye. Heya. Savar. Tamam heya. Ana dî kêr nan mîye. Tamam. Tamam. Çima ser, sarî ser, Çîdemê kî to ra xatir wazena. Bide mi, afîyet bo, onca. Cavêde, nêdezo, xatirê to wa. Amanın, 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 yandım, diridim. Kayıp, kayıp, kayıp. Hey, hey, hey. Suka Bitlîs de, dewunê Bitlîs de hona meymanîya ma, gerîyayîsê ma, fetelîyayîsê ma nêqedîyo. Apo Hecî lewê ma der o, tayê Apo Hecî de mişqilîye bikerîme. Apo delal, se kena? Wela qet. A, nêweş a, nêweş. Nêweş a? Ha. Allahî şîfe bidere to. Sağ ol. Berjenê xeyr vo. Sağ ol, Xwedê ji te razî bî. To ra jî razî bo apo. Çikê to esto apo? Ha? Çikê apê mi esto? Ne esto? Çi nêweşîya to esta apo? Ha, Xwedê ji te razî, wela nêweş a. A, nêweş a. Kotê to dezeno? Wellahî pînî mi deca, qox mi deca, me ferz da mi, ferz. Ferz da to ro. Erê. Allahî to de ordim kero apo. Sağ ol. Çi waxt hên bî, çi çax hên bî? Beran ana şi demek ki 5 serr. 5 serrî yo. Xeylê serrî yo apo. Allahî, Allahî onca yanî xêr vazo to rê, xêrîye vazo apo. Vallahi îman to da. To do jî apo. Namê to yo xêr? Namê mi Mahmud. Mahmud o? He. Çima ser, sarî ser apo. Mermend de nîsena ro apo. He, he. Ti na dewe de ama dîna? He. Çimunê xo na dewe de kerda ya? He. Ti ka kî zewejîya? Ere wela şi, mana şi. Ata 70 serrî, 70 serrî, 30 serrî be zewce. Ya, 30 serrî yo. 30. 30 bik be zewce ya. Ha, ma o geri kalan pê emir min. Serrê to çiqaş ê, yaşê to? Yaşê mi 70. 70 serre der a? Ha. Lazê to, keynê to? Keynê mi ê ti tenî pê mêrde, mi de mêrde yî nim de. Di hebî Norşên de. Di hebî yî Anadol de. Yek nim de. Aydın de. Aydın der ê. He. O. De Aydın rê selam vajîme apo. Era selam vajîme Aydın rê ya. Selam geleceğiz. Apo. Bêrîya ewladî zor a apo. Keseta ewladî zor a apo. Ben yanî. Ya. Erî, erî. Erî, erî, doğru, doğru. Meberve, zerê mi dezeno, zerê mi hêlîno apo. Allay, Allay acîyê yîne to medo. Ganê dîne weşe bo. Her kes rozê sono, ma se bikerîme? Wela ma mi rê kî ci zanim wano. Apo. Ha. To rê çîyê vajî. Vaj. Ti nîyajîya mi remna an jî amrê Heqî ard? Elbet. Remna. Apo, ti çira hên kerd apo? Kî mi? Nîyajîye mi remna? Nê, nê, mi remna. Mi remna, bi Heq arda. Eve Heqa xo, eve emrê Heqî ti arda. Allah sima cêra nêkero. De ez to ra xatir wazen. Destê xo bide mi lew destê. Bi xêr selamet. Apo. Oxir ba, bi xêr selamet. Ama xo rê menden hard de, pere mi çin ya, feqîr a, nişka şî doktor. Ya, înşallah, înşallah jû to de ordim kero ewladê to. De hadi, bimane weşîye de, xatirê to apo delal. Lew nan to dest ra, xatirê to apo. Noxda min a na keye, ez to ra se vajî. Zaf kuta mi vîr, nêzan se bikerî. Ez to kotîye xo de çiton wedarî. Şemîya qutîye de pistinê xo kerî, pistinê xo kerî. Direga zerrê mi, şemiga çiverê mi, çila zerrê çimi, çila zerrê çimi. Ax! Direga zerrê mi, ey, şemiga çiverê mi, ey, çila zerrê çimi, ey, çila zerrê çimi. Şewa tarîye de mi to kerda vîndî. Ez nika se bikerî, kam ra pers kerî. Zaf kuta mi vîr, nizan se bikerî. Astarê şodir o, ez to pers kerî, ez to pers kerî. Direga zerrê mi, ey, şemiga çiverê mi, ey, çila zerrê çimi, çila zerrê çimi. Ax! Direga zerê mi, şemiga çiverê mi, çila zerê çê mi, çila zerê çê mi. Direga zerê mi, şemiga çiverê mi, çila zerê çê mi, çila zerê çê mi. Venga mi dana? Ma ez jî venga to dan, bê tîya. Bê, bê, bê. Ti xanima bese nêkena bêrê ez a jî. Destê xo bide mi. Ha. Destê xo bide mi bê. Aha. Bê tika. Bê, bê, bê. Ti yena? E. Mi va belka nîna. Yena. Mi va belka herediya. Nasıl nêna? Olur mu? Nasıl nêna? Vaze. Olur mu öyle şey? Ti xêr ama. Bê lew to ra nê. Ha. Wey, ti zî çeşmî ser ame. Sare û çimê sima weş be. Nîya xo verê xo biçarne kamera. Ha, ben wîne kamera ra. Ma, anîya ki vinderîme yakışıklı. Ha, anîya, ha, pozê xo ki ci de be. Poz ci de, poz ci de. Tabii, tabii. Hadi vakti yakışıklı ya. Ti kî jê mi yakışıklı ya? Ne, ti mi ra yakışıklı ya, ne? Ya, yaşlı bîya. Nika nîyadox qerar danê ci. Yaşlı ya, yaşlı, ta genc a. Ti jî genc a. Wella nê. Namê to çik a, la vaze. Kamîla. Kamîla wa? He. Ke xirape o. Xirape o? E, wella. Se bîyo? Vor ma zaf a, ke xirape o, dirû ma çînî, ma feqîrî. Bese nêkenê virazê ya? Her ca, her ca Tayyîp Erdoğan yardim dano, en dew nidano. Ma sima keş ra yardim nêwastê, keyê sima virazê. E, wella ku şima ma rê yardim bê, Allah bin kere razî olsun. Aha. Ha, wella. Yardimê ma sima rê çiçî yo, ti zona? E. Yardimê ma, aha, kamera ma e. E. Yardimê ma mîkrofonê ma o. Aha, yardimê ma ma îme. Allah razı olsun. Vengê sima ceme, vatena sima gos dame, dame televîzyon. Yüzlerce Allah razı olsun. Allah sima ra jî razî bo. E. Tirkî meçarne. Ziwanê ho qesey keme. Edimlî, edimlî vana, ama kuti nişnîya, kuti bişnîya, her çi bi anlatmış. Ti na dewe ra wa, an jî bîya sürekli bîya. Edan dewre, en dewre. Na dewe ra wa. Edan dewre. Dewişê xo gureto ya. E. Axayê to kî merdemê tu yo? Mêrdî mi tîya nîyo wela. Kotî yo? Şîyo görev. Görevê xo çiçî yo? Şîyo meydan. Meydan de çi îşê ci esto? E, ba şey win hikûmat vendo pîn. Ha, hikûmat vendo pîn. E, e, vendo pîn, e. Îcî esto, îcî esto vendo pîn. Ha, e, rind. E. Ti kî sona meydan yena, sona Bitlis yena? E, ba her ca yardim dano, her ca yeno, Tayyîp Erdoğan en dew nêno, gelek bîya. De vaze, vaze başbakanım, vaze başbakanım. Başbakan, bize yardım et. Bûn ma rê, dew ma feqîr a, dew ma tur vacê. Her ca ti winî, ti en dew niwinî, gelek ti bûnê. Çil çucûx ci zaf o. Heywan ci esto, çewrî ci çînî. Tamam. E, gelek ti yardim bikî. Tamam, înşallah. Vengê sima. Kî ma her en 50 serr ma ray dey tu gelek ti yardim en dew dê. Tamam, qedîye. E, e, wella. Vatene to qedîye. E, mi tamam bi. Yê to tamam a, yê mi kî tamam a. Şim bîbikan ma ser amey. Sare û çimê sima weş ve de bimane weşîye de war. E, Xwedê ji te razî bî. Xwedê ji te jî razî be. Ti way min a. Ti jî wa min a. Ha. Rind qaytê xo ke ha. Selam. Aleyküm selam. Dayê xatirê to. Ax lê nûrê, lê nûrê, zelûram gula Munzurê, ax lê nûrê, lê nûrê, çîçega verê Munzurê. Ti xêr ama, o çiço? Merhaba. Merhaba to rê. Hoş xêr ama. Eyvallah, teşekkür ederim. Se kenî, rehet î? Weşîya to, Allah razî bo, tu weş bi, ti senîn î? Elhamdülillah, teşekkür ederim. Xwedê ji te razî bo. Zimelê tu çiqa weş ê ya. Efekî, Allah. Ama werte ra bîyê sipê şîyê. E, bî sipî ma bî extîyar. Xorîk bîyo sipê. Erê, ma bî extîyar, ma fek. Nika ma tu nas bikerîme, namê to çiço? Namê mi Celadîn o. Celadîn o. E. No çiço no? Welat, welat. Welat. Şima vanê welat? E, welat. Ma vame huy. Hakikaten? He. Ma van welat. Peki ti nîya kot ra yena? He? Kot ra yena? Ma şîn şitil naro. Şîya çi? Şitil, şitil. Şitil. Haw ber. Biber. Abla ma haw ber. Dargem, biber. Balincan. Peki durumê şima senîn o? Wala ma keyfî, teşekkür. Ya wala ma rind o. Yanî derbaz kenê? Wala derbaz kerdî, milet ma feqîr o. Îşte çipa. Raşt o. Yanî halê dewe hal dewe feqîr. He, çipa dewrî bernêko, çipa çînî, gelir zî çînî. Qet çin o? Nê, wela hema erd xo rê karnê tê debdebe û pir çî vaş ket met xo rê. Peki ez to rê çî vajî? Ti to rê ke teklîf bero fîlm de, mîlm de, yanî televîzyon de nîya kay kena? Yanî bena artîst ti, ti? Nê ya, boş ver. Ya wulay ti zaf yakışıklı ya qatî. Ya yakışıklı cil ma rêjbereyî ma rê, ma rê. Cilê to kî weş ê. Mi nifidî kamera. Hadi cilê to kî weş ê, porê to kî weş o, sifetê to kî rindek o. Keko Celadîn. Vanê ke vengê to zaf weş o. Veng mi weş a, nizanê. Ha, vay, xo ra meke. Ma kuma gîj bî, ma zanê, ma heq bigerdî bî. Ma rê, ma rê tayê di hîrê tenya vaje hala. Nê ya, ma kerdî. Goştarê to bikerîme, hadi. Delolo, delolo, delolo. Gidî lolo, lê, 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 bi derdê. Delal eyra dilê mi hêlûna, fena bû teyrê waqa. Delalî ka dilê mi derketo, deka corî ber pencerê rûniştî eynika danîya. Kez û gulanga destan de gulanga çê dike, dike taqa. Xwedê mi qurban ke qîz ke eşîr. Law kê raya ta ne lîyaqa. Tamam, bes e lo. Xwedê kemanîya vengê to medero. Allah to de bo. Bimane weşîye de. Allah kar gurê to raşt bero. De hadi bimane weşîye de. Dad xatir be to. Şima nayê dinya de, nayê dinya de. Nîyadoxê ma, şima vînenê. Se bîyo, se bîyo? Serê nê koyan ra, wertê na wele de, he, wertê na çamure de, boa pixi de, patikê ke kerdê pay. Nika çîyê vajî Soner, Heq to de bi birayê. Rind bimusne, çer bî. Çer bî. Ma, nîyade? Nika nê qeydê kam ê ti zana? Gina kemer, gina kemerê çer bî. Nê qeydê kam ê ti zana? Yê kam ê? Potînê Alaaddînî. Potînê Alaaddîn, Alaaddînî sihirli lambası vanê, se vanê? Haydi, haydi. Ewro xeylê qefelîme, Xizir vake. Xatir biwajîme, bao qeda et, hadi. Ti xatir biwazî, ez nêwazena. Ez biwajî. He, ti biwazî. Bimanê rindîye de, bimanê weşîye de, ewro suka Bitlîs de bîme, some ala meste kot ra beme meymanê çewunê sima. Xatir bi sima. Xatir bi sima.